Croeso cynnes I pawb sy'n yma a pawb sy'n watcho ar-lein. So, jyst I atgoffa bawb, da ni yn cael canu. So, ond hefyd, so rhaid I chi gadw masg amdanach, a hefyd da ni'n gofyn I chi beidio gweiddi allan pan da ni'n canu hefyd. So, great. So, so dwi wedi bod yn meddwl dros, os da chi wedi bod yn weld i'n arwain dros y misoedd dwytha, dwi wedi bod yn rhannu chydig o adnodau sy'n gwneud fi fynd, waw. So dyma'r un diweddara. So dyma Paul yn Philippiaid yn siarad ynglyn â Iesu. Roedd e'n rhannu'r un natur â Duw heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw, ond dewisiodd roi ei hun yn llwyr I wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol, roedd yn amlwg I bawb ei fod yn ddyn. So, y darn yna lle mae'n rhoi ei hun yn llwyr, mae'r gair Groegaidd yn golygu sort of gwagio ei hun yn llwyr, tywallt ei hun allan, a dyna be mae o wedi wneud yn barod drosto ni. A natur Duw a'i gariad ydy rhoi I ni heb ofyn yn ôl, heb dyrnu arna ni, heb grasp ydy'r gair Saesneg. Dydy o ddim yn rhoi'r pôl yna arna ni, mae jyst yn rhoi I ni ac yn derbyn be da ni'n ddod iddo fo. So felly fedrwn ni ddod ato fo heb ofn fod o am roi baich arna ni, heb ofn o gwbl. A dyna beth da ni am wneud bore yma. So, gadewch I ni sefyll efo'n gilydd, a da ni am addoli. Nerth a gawn wrth ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw. Nerth a gawn wrth ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw. Ein Duw, ti sy'n teyrnasu ein craig, ti sy'n ein hachub, ti yw Dwyd byth yn blino na llewygu, ti sy'n amddiffyn y rhai gwan, cysur o'r rhai sy'n glawd, yn codi ar adenydd eryll. Nerth a gawn wrth ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw. Nerth a gawn wrth ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw, ddim am ddisgwyl wrth ein Duw. Ein Duw, ti sy'n teyrnasu ein craig, ti sy'n ein hachub, ti arglwydd yw'r tragwydd o Dduw, yr un tragwydd o Dduw, dwyd byth yn blino na llewygu, ti sy'n amddiffyn y rhai gwan, cysur o'r rhai tlawd, yn codi ar adenydd eryll, ti arglwydd yw'r tragwydd o Dduw, yr un tragwydd o Dduw, dwyd byth yn blino na llewygu, ti sy'n amddiffyn y rhai gwan, cysur o'r rhai sy'n glawd, yn codi ar adenydd eryll.
Ysbryd sy'n symud lan ni, symud nawr i ni. Dod angen disgwyl gan, disgwyl amdana ti. Disgwyl amdana ti. Ti yw arglwydd o holl grefan, ac eto nabod i. I awdur ein hachubiaeth, yr un am carodd ni. Disgwyl amdana ti, dyma ni, yn dwylo bryd mewn mawn. Ti yw'r un garwn ni, canol Rwyt ti'n bob peth a ddewist, mor ffyddlon ac mor wir, dy heiwn am dy gwmni, ath gyffyrddiad i. Disgwyl amdana ti, dyma ni, yn dwylo bryd mewn mawn. Ti yw'r un garwn ni, canol Alleluia. Rwyt ti'n bopeth. Rwyt ti'n bopeth a ddewist, mor ffyddlon ac mor wir, dy heiwn am dy gwmni, ath gyffyrddiad i. Disgwyl amdana ti, dyma ni, yn dwylo bryd mewn mawn. Ti yw'r un carwn ni, canol Alleluia. Canol Disgwyl amdana ti, dyma ni, yn dwylo bryd mewn mawn. Ti yw'r un garwn ni, canol Rwyt ti'n dda, Rhan, o
rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O. Gad I frenin yn halon i, fod yma'n i'r lle rhedau i, ffynon lle y fai o Eryw fy Rhan. Gad I frenin yn halon i, fod y cysgod lle cuddiau i, prydwerth y mywyd i o Eryw fy Rhan. Rwyt ti'n dda, dda. O, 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 gad I frenin yn halon i, fod yn wynt I hwyliau i, yr angor yn y storm o Eryw fy Rhan. Gad I frenin yn halon i, fod yn dan I'm henaid i, ac adlais fy nyddiau I o Eryw fy Rhan. Rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O. Gad I frenin. Gad I frenin yn halon i, fod y mynydd lle rhedau i, y ffynon lle y fai i o Eryw fy Rhan. Gad I frenin yn halon i, fod y cysgod lle cuddiau i, prydwerth fy halon i o Eryw fy Rhan. Rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O. Lady byth yn gadael I lawr. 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 Rwyt ti'n dda, dda. Rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O, rwyt ti'n dda, dda. O. Mae dy alaw di yn fy natod I, fy nghwmpasu o can. Waredigaeth rhag fy ngelynion I, diflannu na fy hon. Dwi'm yn geithwas I om ddim mwy, dwi'n plentyn llawn I ti.
yn geithwas i om ddim mwy. Dwi'n blentyn llawn i ti. Fe ddewisiais fi tra'n hoff y man, cariad alfoddi. Ges ffael ni mewn i gledeulu di, dy waed fred yno fi. Dwi'n yn geithwas i om ddim mwy. Dwi'n blentyn llawn i ti. Dwi'n yn geithwas i om ddim mwy. Dwi'n blentyn llawn i ti. Agorais fod i mi gael gerdded trwyddo, boddwyd fy om mewn cariad byr. A chybais fi mi gael ganu'r can, dwi'n blentyn llawn i ti. Agorais fod i mi gael gared trwyddo, boddwyd fy om mewn cariad byr. A chybais fi mi gael ganu'r can, dwi'n blentyn llawn i ti. Dwi'n yn geithwas i om ddim mwy. Dwi'n blentyn llawn i ti. Dwi'n yn geithwas i om ddim mwy. Dwi'n blentyn llawn i ti. Dwi'n blentyn llawn i ti. Dwi'n blentyn llawn i ti. Ca pob dim yn barod yn ei le fan hyn. Wel, bore da. Bore da, mae'n neis croesawu chi gyd sydd yma. Fyny yn y galeri hefyd, neis gweld y criw yn y galeri, a mae'n neis eich croesawu chi o adre hefyd. Diolch am yr addoliad i Robin a Lowri. Mae hwnna'n arbennig iawn. Gret. Agoraist ffordd i mi gael cerdded drwyddi. Brilliant. Chydig o'r coeddiadau i ddechrau, fel y gwylwch chi ar y sgrin, dyn ni'n agored i dderbyn rhoddion, fel mae Rhys yn pwysleisio bob tro, dim yma i gael arian, dyn ni, ond os ydych chi eisiau cefnogi'r gwaith, i'r rhai sydd yma, mae yna blat yn y cefn ar y ffordd allan, a os ydych chi eisiau rhoi ar-lein, mae yna fodd i wneud hynny. Chydig o goeddiadau eraill. Reit, sut mae'r tywydd yn edrych? Di tywydd yn edrych yn sych, be ydych chi feddwl? Achos os di'r tywydd yn sych, ac os ydych chi heb drefnu'ch cinio di Sul, mae rhai o'n ni yn mynd lawr i gael picnic chips ar ôl yr Oedfa, efo Andrew sy'n ymweld â ni o Lundain. Bydd e'n neis gael treulio chydig o amser yng Nghwni Andrew. So os ysgynnoch chi ddim cig yn y popty a bod chi'n teimlo'n rhydd bod chi'n medru, yna mae croeso i chi ymuno â ni.
Jyst chydig o gyhoeddiadau eraill. Mae'r grwpiau cymuned wedi gorffen ar wahân am yr haf, ond fe fydd yna un grŵp yn cyfarfod, dyn ni'n gobeithio bob nos Fawrth ar Zoom. Nawr mae'r manylion wedi anfon allan yn barod, ond os ydych chi wedi colli'r manylion neu ddim yn siŵr, cysylltwch efo fi, achos fi a Lowri sy'n arwen y sesiwn nos Fawrth nesaf, a mi fedrwn ni anfon cod y cyfarfod i chi. Unrhyw ansicrwydd, jyst cysylltwch â fi. Dyn o ran Oedfa yn yr haf, wrth gwrs, ni'n gweld Rhys am dro nawr, di snicio fyny'r cefn bore yma, cyn fe fynd i ffwrdd ar ei wyliau, a dyn ni'n dymuno bendith arnyn nhw ac ar bawb sy'n cael egwyl dros yr haf, ond y sil nesaf, John Robinson fydd yma yn pregethu a rhodri yn arwen yr addoliad. Nawr quiz cwestiwn i chi. Okay? I chi adre, ac i ni am yn hyn, dwi'n meddwl os gynnon ni lun i roi ar y sgrin o rhywbeth na ddigwydd 65 mlynedd yn ôl i heddiw. Fyswn ni genuinely ddim di nabod Arfonia. Fyswn ni genuinely ddim di nabod Arfonia. A mae Dennis yn llawn iawn, yn dydi? Oedd yn amlwg yn ddyn, a wrth gwrs mae'n parhau yn ddyn fodlon, a mae'n fodlon yn ei fywyd prydasol ac gyda'r arglwydd wrthi. Dyn ni'n dymuno llonggorchiadau mawr iawn i Dennis ac Arfonia ar ddathlu. Unrhyw un yn gwybod be di penblwydd priodas 65? Oedd rhaid i fi googlo fe. Sapphire glass. Blue sapphire wedding, apparently. So, na ni, llonggorchiadau i Dennis ac Arfonia. Dewch i ni jyst cael gair o weddi sydyn cyn i ni droi at air Duw. Arglwydd dda, dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod o dy flaen di yn gwmni yma ac adre fel dy bobl di. Yn rhoi yn hunain yn dy ddwylo di, yn diolch i ti am y ffaith dy fod ti yn un sydd yn hachub ni ac yn agor ffordd i ni ddod at ti. Dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod â'n anghenion i gyd i dy sylw di. Arglwydd bendithia ni nawr gyda dy ysbryd lan, arwain yn meddyliau ni, cyffwrdd yn calonau ni, gad i ni glywed dy lais di yn yr Oedfa wrth i ni fynd ymlaen fel dyn ni wedi clywed yn barod wrth ganu gyda'n gilydd. Arglwydd dyn ni eisiau bob dim yn yr Oedfa yma fod dy glod a dy ogoniant di. Dyn ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. Wel, dyn ni yn dechrau cyfres newydd, mini cyfres dros yr haf. Dyn ni am dreulio 5 oedfa, mae yna 5 oedfa nawr yn ystod mis Awst, yn edrych gyda'n gilydd ar rhai o weddiau Iesu Grist, fel maen nhw wedi cael eu cyfnodi yn y Testament Newydd a dros yr wythnos nesaf. Fydda i heddiw, a fydd John wythnos nesaf, wedyn fydd Mari a Rhodri hefyd yn harwen ni i fyfyrio a rai o'r gweddïau hynny sydd wedi cyfnodi. Nawr, wrth gwrs, dyn ni'n gyfarwydd iawn a dysgeidiaeth Iesu ar weddi. Dyn ni'n gwybod bod e wedi dysgu ni sut i weddio. Dyn ni wedi ailadrodd gweddi'r arglwydd, yn dydyn ni. Ond weithiau mae'n beryg bod ni'n meddwl am weddi fel rhyw fath o ddefod grefyddol dyn ni'n gorfod i wneud, ond nid dyna be ydy mewn gwirionedd. Be ydy sgwrs syml rhyngthon ni a'n tad nefol, lle dyn ni'n agor ein calonau fyny ato fe, a dyn ni'n gallu bod yn hollol onest gydag e. A fel dwi'n gweud, dwi am i ni edrych ar weddiau Iesu ei hunan yn ystod y gyfres nesaf. I weld be mae'r pethau yma, y gweddiau yma yn dysgu i ni ynglyn â Iesu. Dyn ni'n mynd i gael cipolwg ar ei berthynas a'i dad, yr un oedd e'n siarad gydag e. A gobeithio fydd e hefyd yn help i ni ddysgu gwersi ar gyfer ein bywydau nynau hefyd. Mae'n rhywbeth gwerthfawr yn does mewn gweddi, mewn fraint, yn bod ni'n cael gweddio. Yn bod ni'n gallu troi at yn tad nefol a gallu dod ato fe efo beth sydd ar yn calon ni ac yn y blaen. Ond mae hefyd yn fraint cydweddio a gwrando
a'r bobl yn gweddio. Dwi'n siŵr nawr, jyst wrth i fi ddeud hynny, dych chi adre a chi yn y capel falle'n gallu meddwl am ryw adeg arbennig, lle dych chi wedi bod efo rhywun sydd wedi bod yn mynd trwy ryw brofiad arbennig, a wedi gwrando arnyn nhw. Y masg wedi dod i'n lawr, a gwrando arnyn nhw jyst yn taflu hunain ar yr arglwydd ac yn gofyn am ei help e. Un o'r rhai oedd y bob amser yn fraint gwrando arni'n gweddio oedd Joan Hughes. A oedd y wastad yn ynghalu. Chymo, oedd Joan yn 90au yn doedd yn marw. Ond hyd yn oed wrth iddi fynd yn hun, pam oedd Joan yn gweddio, oedd hi'n newid. A oedd hi'n unwaith eto y ferch fach 17 mlwydd oed nath rhoi i bywyd i'r arglwydd. Oedd hi jyst yn gwedd newid yn llwyr. Mae gweddi yn, a dwi'n yn gwybod os na i'r Cymraeg, cystel ar Saesneg, mae gweddi yn beth intimate iawn. Mae'n beth agos iawn. Achos mae'n gipolwg ar berthynas rhywun a Duw. A dyn ni'n gallu deall rhywun am berthynas rhywun a Duw wrth wrando ar ei gweddi. A dyn ni'n mynd i ddechrau edrych ar weddiau Iesu gyda un o'r gweddiau cyntaf sy'n cael ei chyfnodi yn Ioan 11. Nawr, mae'r hanes yn Ioan 11 yn hir iawn, a felly dwi ddim am wneud y darlleniad i gyd, achos mae'n hanes llawn. Ond jyst i ni roi rhyw grynodeb bach i chi, mi oedd Lazarus, brawd Mair a Martha yn sâl, anfonwyd neges at Iesu yn dweud mae Lazarus yn sâl, wneud i ddod mwyn i wella fe, plis. A mae Iesu yn oedi, a dydy e ddim yn mynd, a mae'n y ddyddiau mynd heibio, a wedyn mae Iesu yn y diwedd yn mynd. Ac wrth gwrs erbyn iddo fe fynd, mae Lazarus wedi marw. A mae'r chwiorydd yn deud, tysa ti mond wedi bod yma arglwydd. A mae Iesu'n deud y geiriau fi, o'n i'n edrych arno yn y grŵp cymuned chydig wythnosau nôl, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. A wedyn mae Iesu'n gofyn, lle mae'r bedd? Dwi eisiau mynd at y bedd. A wedyn, dyn ni'n darllen y geiriau yn y darlleniad yma, sy'n darllen o adnod 38 i 44 yn y bennod yna. Roedd Iesu yn dal wedi cynhyrfu pan ddaeth at y bedd. Ogof oedd y bedd, a charreg wedi gosod dros geg yr ogof. Symudwch y garreg, meddai. Ond yma Martha, chwaer y dyn oedd wedi marw, yn dweud am hwn, ymarferol iawn, arglwydd bydd yn drewi bellach. Mae wedi gladdu ers 4 diwrnod. Meddai Iesu wrthi, nes I ddim deud wrtho ti y cei di weld mor wych ydi Duw, dim ond I ti gredu. Felly, dyma nhw'n symud y garreg, a dyma'r weddi. Yna edrychodd Iesu I fyny a dweud, Dad, diolch I ti am wrando arna I. Dwi fy hun yn gwybod dy fod ti'n gwrando arna I bob amser. Ond dwi'n deud hyn mwyn y bobl sy'n sefyll o gwmpas iddyn nhw gredu mai ti sydd wedi fy anfon I. Ar ôl dweud hyn, dyma Iesu'n gweiddi'n uchel Lazarus tyrd allan. A dyma'r dyn oedd wedi marw yn dod allan. Roedd ei freichiau a'i goesau wedi rhwymo gyda stribedi o liain ac roedd cadach am ei wyneb. Tynnwch nhw I ffwrdd a'i ollwng yn rhydd, meddai Iesu. Nawr, mae'n stori gyfarwydd iawn, ond mae'n stori rhyfeddol, yn dydi? Ond weithiau efo straeon cyfarwydd, mae'n rai pethau dyn ni ddim yn sylwi arnyn nhw, achos dyn ni'n ei clywed nhw mor aml. A dwi am I ni edrych falle ar y weddi, just y weddi fach na mae Iesu yn gweddio yng nghanol y stori yma. Dyn ni am edrych ar y cyd-destun, a wedyn dyn ni edrych am 3 pwynt ynglyn â gweddi Iesu. A'r 3 pwynt ydy undod Iesu efo'r tad, hyder a diolchgarwch yn y weddi, a pwysigrwydd gogoniant Duw. A mi ddown i'r rheina fesul 1. So, y cyd-destun I ddechrau, mae'n hanes, fel yn gweud, dyn ni wedi clywed falle ers pam oedden ni'n blant, mae'n hanes cyfarwydd iawn. Dyn ni'n gyfarwydd â Lazarus, Mair a Martha, oedden nhw'n ffrindiau. Oedden nhw'n ffrindiau
i'r Iesu, ac mae'r hanes yma'n un cyffroes a dramatic iawn. A un o'r ysymau mor gyffroes yw mae'n amlwg bod Iesu Grist ei hun dan deimlad. Hynny yw, mae'r peth yn emosiynol yn dydy. Dyn ni'n cofio bod, fel o'n i'n adrodd yn gynharach, bod Iesu wedi clywed bod Lazarus yn sâl, ond am ryw reswm bizar, dwi ddim yn mynd. A mae hyd yn oed yn deud, gewch chi weld, fydd gogoniant Duw yn cael ei ddangos i chi trwy beth sy'n mynd i ddigwydd yn fan hyn. Mae'n oedi'n fwriadol, mae'n cyrraedd yn rhy hwyr i bob golwg, lle mae Lazarus di marw ers rhai dyddiau. Ac mae'n gwneud rhywbeth rhyfeddol, ac mae'n deud rhywbeth rhyfeddol. Mae'n deud y geiriau yna, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. So mae Iesu'n cyflawni gwyrth, ond mae'n cyflawni'r wyrth nid mwyn dangos i fod e'n glyfar, ond mae'n cyflawni'r wyrth mwyn dysgu rhywbeth. Mae'n cyflawni'r wyrth mwyn deud rhywbeth amdano ei hun ac am ei dad. Mae'n newydd ddeud, mae fe ydy'r atgyfodiad a'r bywyd. A nawr mae'n dangos hynny trwy wneud y peth rhyfeddol yna. A tra mae'n gwneud hynny, mae'n gweddio. Ac mae'n gweddio yn uchel. Ac sylwch chi be oedd e'n deud? Dwi'n deud hyn mwyn y bobl sy'n sefyll o gwmpas. So mae eisiau i'r bobl sy'n gwylio glywed geiriau ei weddiau. Ac wrth iddyn nhw cael eu cofnodi fan hyn, dyn ni ymhlith y bobl na sy'n sefyll o gwmpas yn cael gwrando ar yr hyn y mae Iesu'n deud mwyn medru deall a gweld beth sy'n gyda fe ddeud am hyn. Ac os dyn ni'n edrych ar y weddi, fel o'n i'n deud, dyn ni'n gweld 3 peth. Y peth cyntaf dyn ni'n gweld ydy undod Iesu a'r tad. Eto, dwi eisiau yn atgoffa ni, cofiwch pam nath e weddio hyn yn gyhoeddus, mwyn i'r gwylwyr ddeall beth oedd yn digwydd. A gwrandwch be mae'n deud. Dwi fy hun yn gwybod dy fod ti yn gwrando arna i bob amser. Mae'n troi ti dad ac mae'n deud, dwi fy hun yn gwybod dy fod ti'n gwrando arna i bob amser. Ac wrth i ni drio deall hynny, dyn ni'n dod i ganol gwirionedd pwysig iawn yn y Beibl, sef gwirionedd y drindod. Y 3 yn 1 a'r 1 yn 3. Oedd y gwirionedd yma wedi bod yn amlwg trwy hanes y Beibl. Oedd e'n amlwg yn y creu. Dyw y tad yn creu, dyw y mab, y gair yn rhan o'r creu, yr ysbryd uwch ben y dyfroedd, oedd y drindod yna. Reit ar y dechrau. A dyn ni'n cael darlun arall o'r drindod adeg bedydd Iesu. Mae Iesu y mab yn cael ei fedyddio. Mae'r tad yn deud, tydi ydi fy mab anwyl i, rwy ti wedi fy mhlesio yn llwyr, ac wedyn mae'r ysbryd yn disgyn fel colomen. Y 3 person efo'i gilydd yn fanna. Nawr, dwi wedi treulio dipyn o amser wythnos yma yn darllen ac yn gwrando ar bobl yn siarad ynglyn â'r drindod. A mae'n gymleth. Dyn ni ddim yn gallu ddeall e. Chi'n gwybod? Es i mor confused ddoe, o'n i jyst iawn yn newid y testyn. Dyn ni ddim yn mynd i ddeall bob dim am y drindod, ond mae'n rhai pethau, dyn ni jyst eisiau dal gafel yn nhw. Dyn ni jyst eisiau dal gafel mewn rhai pethau. Mae Duw yn un Duw sydd yn bod mewn 3 pherson. Mae unrhyw ddarlun i drio esbonio hynny mynd i fod yn annigonol. Mae yna lot o ymdrechion. Yr un gorau dwi licio ydy'r darlun yna, mae bobl yn defnyddio o ddŵr. Mae dŵr yn medru bod yn rhew, mae'n medru bod yn stêm, ac mae'n medru bod yn ddŵr yn hylif, yn dydi. Ond mae hyd yn oed y darlun ond dŵr di'r cyfan, yn dyfe. A mae hyd yn oed y darlun yna yn annigonol. Tydi hynny ddim yn esbonio'r peth yn iawn. So maen nhw'n 3 person. Dyn ni'n gwybod fod Iesu yn dduw. Gwrandwch ar y geiriau yma o Ioan 10:10. Dwi a'r tad yn un.
Ac wedyn ymhellach ymlaen yn Efengil Ioan, mae Iesu Grist yn dweud, mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. So maen nhw'n un, ond eto, maen nhw'n bersonau gwahanol yn dydyn. Mae rôl nhw'n wahanol, mae gwaith nhw'n wahanol. Mae gwaith Iesu a'r tad yn wahanol yn fan hyn yn y stori yma. A dyn ni'n gweld hynny yng ngweinidogaeth Iesu. Mae Duw yn y nefoedd, ond Iesu sydd yn dod i'r byd, Iesu yn ei berson sydd yn dod i'r byd, i ddod i fyw fel chi a fi, i brofi anawsterau fel chi a fi, ac i farw drosto ni. A dyn ni'n gweld i fod nhw'n bersonau gwahanol yn fwy amlwg ar y groes, yn dydyn? Lle mae Iesu sydd yn un a'i dad yn cael ei wahanu oddi wrth ei dad. Meddyliwch anodd oedd hynny, pa mor erchyll a phoenus oedd hynny. Ond yn ôl i'r hanes yma, yn y fan hyn, mae Iesu a'i dad yn bersonau gwahanol, ond maen nhw o'r un feddwl. Mae Iesu yn deud fod e'n gwybod dy fod ti'n gwrando arna i bob amser. Felly yn yr hanes yma ac yn ei weinidogaeth gyfan, mae bwriad a phwrpas Iesu a'r tad yr un peth. Mae rôl nhw wahanol fel o'n i'n deud. Ond beth yw dymuniad Iesu? Beth yw dymuniad y tad? Mae Iesu'n deud ar ei weddi. Mae am iddyn nhw gredu mae ti sydd wedi fy anfon i. Felly mae Duw yn y nefoedd. Mae Iesu yng nghanol reality bywyd a marwolaeth, ond maen nhw'n un. Rôl Duw'r tad, rôl Duw'r Ysbryd Glân, rôl Iesu yn wahanol, ond mae nhw yn un. A dyn ni'n gweld hynna yn y weddi. A'r ail beth dyn ni'n gweld yn y weddi ydy hyder a diolchgarwch. Mae wrth galon y weddi. Dyn ni'n gweld rhyw gymaint yn fwy nawr o natur y berthynas yma rhwng Iesu a'r tad. Dyn ni'n clywed Iesu yn deud, Dad, diolch i ti am wrando arna i. Mae'n diolch, ac mae'n diolch yn hyderus. Am ei fod e'n gwybod fod Duw yn gwrando, ac yn mynd i wrando, ac mae'n diolch am hynny cyn cael yr ateb i'r weddi, yn dydi? Sut mae'n gallu bod mor hyderus? Sut mae'n gallu bod mor hyderus? Mae hyderau yn natur Duw. Mae hyderau yn y ffaith bod ei ewyllus ac ewyllus y tad yr un peth. A mae hwnna'n medru swnio chydig bach yn glib ac yn hawdd, ond dyn ni'n gwybod o reality bywyd na dydy e ddim yn glib ac yn hawdd. Mae Iesu yn ddyn naturiol cyflawn yma hyn. Mae un o'i ffrindiau fe wedi marw. Mae'n gweld chwiorydd y ffrindiau mewn gwewyr wrth golli ei brawd. Un o'r adnodau nes i ddim darllen cyn y darlleniad oedd hyn. Roedd Iesu yn ei ddagrau, edrychwch gymaint roedd yn ei garu, meddai'r bobl oedd yna. Mae yna ddryswch o'i gwmpas e. Mae yna sŵn o'i gwmpas e, mae yna wylo o'i gwmpas e. Mae'r defod i ddewig yma o lari di cicio fewn yn llwyr, a dych chi'n gallu dychmygu'r sŵn a'r berw wrth i bobl a lari. Mae'r galari gyhoeddus sy'n full swing. Ond mae Iesu'n troi at Dduw achos fe sy'n charge. A mae'n deud, Dad, ti sy'n charge. A dwi am ofyn rhywbeth mawr. Ond gan ein bod ni'n un, mae'n deud, dwi'n hyderus dy fod ti am wrando arno fi, a dwi'n diolch i ti am hynny. So mae'n hyderus ac mae'n ddiolchgar. A mae hynny'n dod â ni at y trydydd peth. Y trydydd peth dyn ni'n gweld yn yr hanes yma ac yn y weddi, sef i Iesu gogoniant Duw sy'n bwysig. I Iesu gogoniant Duw sy'n bwysig. Mae gweld Duw ar waith yn fendith, a mae hynny'n ogoniant i Dduw.
Mae Iesu'n gwybod beth sy'n ar fi'n digwydd, bod beth sy'n ar fi'n digwydd yn mynd i ddangos gallu a gogoniant Duw. Ac mae'n deud I fod chi'n cofio'r geiriau, am iddyn nhw gredu mae ti sydd wedi fy anfon I. A mi fedrwn ni gynnwys yr hunain yn y nhw yma. Ddim jyst y bobl oedd yna, ond mwyn I ni gredu mae Duw sydd wedi anfon E. Dych chi'n cofio geiriau Iesu wrth Martha? Cei di weld mor wych ydy Duw. Wrth weld Duw ar waith, dyn ni'n dod I ddeall mwy am bwy ydy. Mae gweld a dangos gallu Duw yn rhoi gogoniant iddo. A mae hwn yn wych, chi'n gweld? Achos pan dyn ni'n edrych ar 3 person y drindod, maen nhw gyd eisiau rhoi sylw i'r llall. Mae ffocws Iesu ar y tad ac ar ei agoniant Mae'n ymfalchio yno fe. A dyn ni'n gweld hynny reit trwy'r Beibl. Mae Duw yn bod mewn cariad, mae'r tad yn ymfalchio yn y mab. Ti ydi fy mab annwyl I. Rwy ti wedi fy mhlesio'n llwyr. A gwaith yr ysbryd ydi cyfeirio ni at Iesu Grist. Mae 3 person y drindod yn rhoi gogoniant i'w gilydd. Ac yn dangos yn glir pa mor wych ydy Duw. Fel o'n i'n deud, fyddwn ni'n edrych ar gyfres o Gweddïau yn ystod yr gyfres yma. Ond mae yna weddi hir yn does yn Ioan pennod 17, gweddi personol iawn, a falle down ni at honna fel rhan o'r gyfres. A mae y weddi yma yn Ioan 17 yn bersonol iawn, jyst oherwydd y timing yn fwy na ddim byd arall. Oherwydd mae jyst cyn Iesu wynebu y dioddefaint sy'n dod o'i flaenau. A gwrandwch ar 2 adnod sy'n cael ei cofnodi yn Ioan 17. Dwi wedi dy anrydeddu di ar y ddeiar drwy orffen y gwaith roes di mi. Y nawr dad, rhoi mi eto yr anrhydedd a'r ysblander oedd gen I pan oeddwn gyda ti hyd yn oed cyn i'r byd ddechrau. Chi'n gweld? Gogoniant Iesu mynd i'r tad. Gogoniant y tad yn dod I Iesu. Mae'n fendigedig. Jyst I grynhoi. Dyn ni wedi edrych gyda'n gilydd ar y cyntaf yma o Gweddïau Iesu. Be mae hwnna'n golygu ac yn dysgu I ni? Am Iesu, am ein bywydau ni. Chi'n gofio'r 3 pwynt? Dyn ni wedi gweld undod Iesu a'r tad. Wedi gweld bod Iesu a Duw fel 2 berson o'r drindod yn un, bod I rôl a'i gwaith nhw'n wahanol, ond bod I dymuniad nhw a'i ewyllus nhw yr un peth. Ac I chi a fi, dylen ni uniaethu gydag ewyllus Duw. Dyle uniaethu gydag ewyllus Duw fod yn nod I ni, a tydi hynny ddim bob amser yn hawdd. Fwy nag oedd e'n hawdd I Iesu pan oedd e'n gweddïo yn yr ardd, boed i'r cwpan hwn fyned heibio, ond wedyn yn deud, ond gwneler dy ewyllus di. Mae hwnna'n wers I ni hefyd. Uniaethu'n hunain gyda dymuniad Duw ar ein cyfer ni, sydd yn ddymuniad da. Ond uniaethu hunain efo hynny. Yr ail bwynt oedd hyder a diolchgarwch. Mae Iesu yn gwbl hyderus wrth ddod at y tad, achos I fod e'n nabod calon y tad. Ac mae'n diolch am hynny. Mae'n galw arno ni I fod yn hyderus ger bron Duw. Nid am yn bod ni yn bod yn byd special amdano ni, ond am I fod e'n special. Ac am yn bod ni'n cael y fraint o ddod ato fe yn enw Iesu Grist ei hun, sydd wedi gogoneddu'r tad yn ei fywyd ac yn ei farwolaeth. A'r trydydd pwynt yna oedd y gogoniant yna. Fel roedd ffocws Iesu ar ddwyn gogoniant I Dduw, fe ddylen ni nefod yr un fath. Mi ddylen ni fod eisiau I bobl weld
yng ngeiriau Iesu i'r bobl yma, mor wych ydy Duw. Ddyle hwnna fod yn nod yn ein bywydau ni. Dyle fod yn ddymuniad ar ein calon ni. Dyle ni fyw fel pobl, a wrth ddeud hyn, dwi'n gwybod bod fi'n herio fy hun fan hyn, achos dwi'n gwybod mod i'n ddiffygol iawn yn hyn, ond fi ddylen ni fyw fel pobl sydd ddim â ffocws ar beth sydd yn siwtio ni, ond beth sydd yn dwy'n gogoniant i enw Duw. Dyna wnaeth Iesu. Dyna dyn ni'n gweld yn y weddi yma. A dyna'n braint ni ydy cael yn galw i ddilyn Iesu yn hynny. Dewch i ni weddio. O ddiwyn tad, dyn ni'n diolch i ti am y fraint o gael edrych ar fywyd Iesu. Ar eiriau Iesu. Ar yr hyn roedd Iesu ni wneud. Diolch i ti arglwydd Iesu bod ni'n cael gwrando ar dy weddiau di. A bod ni trwy hynny'n cael i'w gipolwg ar y berthynas yma sydd gen y ti ar tad. A rwy ti'n yn gwachodd ni i fewn i hynny arglwydd. Rwy ti'n yn gwachodd ni i fod yn un. Rwy ti'n yn gwachodd ni i fod yn hyderus ac yn ddiolchgar. Rwy ti'n yn gwachodd ni i roi'r gogoniant i'r tad. Arglwydd, mae'r gwahoddiad yna'n gyffroes iawn. Mae'r gwahoddiad yna chydig bach yn scary hefyd, arglwydd. Achos dyn ni'n gwybod am yn gwendid ni. Ond ni'n diolch i ti arglwydd am drydydd person y drindod yr Ysbryd Lan, a dyn ni'n gweddio Ysbryd Lan yn ei di unerthu ni i fyw fel mae'r arglwydd am i ni fyw. Felly, dyn ni'n rhoi yn hunain arglwydd yn dy ddwylo di. Dyn ni'n rhoi yn hunain i ti. Dyn ni'n gofyn i ti ein llenwi ni, i ti ein defnyddio ni, i ti ein bendithio ni a bendithio eraill trwy ni. Diolch i ti am gael treulio amser gyda ti fel hyn a bendithio ni nawr wrth i ni barhau yn y naddoliad ni. Yn enw Iesu. Amen. Diolch Arwel. So, gyda ni'r y llawenydd pan dan ni'n addoli, ddim jyst i ddatgan gogoniant Duw a faint o amazing ydi o, ond i ddod yn agos ato fo ac i ganu iddo fo ei hun, ac i dderbyn yn ôl ganddo fo. So, yn yr un ffordd nath Iesu siarad efo'i dad o, gadewch i ni siarad efo'n tad nefol ni fel da ni'n addoli yn y gan olaf yma. Gadewch i ni sefyll am ei gilydd. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae y byd yn drwyd rwy'n gael, pethau enw fi nawr yn golled sydd, gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Dy gael llawenydd i amcan ac ddeddgar a
cynllunion o dy farwolaeth gryf, yna byw am byth mewn nefol hyd. Dy gael di, Iesu, gyda mi yw tros o'r gorau sy'n. Ti yw nod, ti yw rhan, fy llawelydd i amcan, ac fe ddaraf mwy. Dy gael di, Iesu, gyda mi yw tros o'r gorau sy'n. Ti yw nod, ti